Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Dimanapun kalian semua berada, kali ini kita balik lagi di channel ini guys ya. Channel yang memberikan edukasi dan tutorial buat teman-teman sekalian. Oke guys ya. Ya jadi video kali ini saya akan memberitahukan kepada kalian sebuah trik ya, yaitu cara mengubah suara laptop kalian yang tadinya seperti ini dan akan menjadi sedikit lebih mewah dengan suara mekanikal seperti ini teman-teman ya. Jadi kita akan membuat suara di keyboard kita menjadi lebih mewah ya. Jadi bagi teman-teman yang penasaran dengan video saya kali ini, silahkan tonton sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa pula nyalakan lonceng notifikasi agar teman-teman mendapatkan notifikasi apabila ada video-video terbaru dari saya. Jadi selamat menyaksikan. Oke guys ya, langsung saja bagaimana cara kita merubah suara keyboard laptop kita jadi berasa lebih mahal guys ya. Jadi kita akan merubah suara keyboard kita menjadi lebih mahal. Nah, caranya adalah seperti ini. Pertama-tama kita buka Google Chrome ya. Setelah masuk di Google Chrome teman-teman ya, kita tinggal cari atau kita tinggal tuliskan setelah masuk ke Google teman-teman ya, kita tinggal ketik Mac Hybris ya. Ini bahasa Inggris ya, jadi kita agak bingung. Nah, dia ini ya guys ya. Nah, tulisannya adalah ini Mac apa kan, ini Mac Hybris kah? Oke, kita klik ini ya teman-teman, tinggal lihat saja. Setelah kita klik, kita tinggal nunggu ya teman-teman ya. Nah, ini sudah masuk ya. Nah, setelah sudah masuk ke sini, kita tinggal klik di bagian unduh teman-teman ya. Jadi kita klik bagian unduh, atau kalau dia dalam bahasa Inggris download ya, kita klik. Nah, kemudian ini ada beberapa pilihan ya. Jadi ada beberapa pilihan untuk Windows 7 ya, atau ini untuk macOS 64 byte, dan ada untuk Linux ya. Jadi kita pakai yang ini. Nah, ini sementara mendownload teman-teman ya, kita tunggu. Nah, ini sudah di-download teman-teman ya. Jadi ini bisa kita lihat di sebelah kiri. Terus kita show in folder ya. Jadi tampilannya seperti ini teman-teman ya. Tinggal kita buka. Dia menginstal teman-teman ya. Dia akan menginstal dulu. Oke. Nah, jadi dia tampilannya seperti ini ya. Kita akan coba, ini adalah jenis-jenis suara dari keyboard itu sendiri, dan kita naikkan volumenya menjadi, kita akan coba menaikkan volumenya 100. Kemudian saya geser sedikit, saya akan buka Microsoft Word ya.
masuk OR, kita tunggu. Mau teman-teman ya, agak loading sedikit ya. Oke, dan saya akan mencoba mengetikkan beberapa huruf ya. Bisa teman-teman dengar suaranya ya, seperti apa ya suara keyboard saya. Jadi terlihat agak sedikit mewah ya. Jadi coba saya ganti suaranya. Saya mau pakai yang ini. Dia kayak mesin ketik ya teman-teman ya. Jadi kalau teman-teman bisa dengar suaranya, dia ini mirip mesin ketik ya. Terus kalau saya ubah, kita akan coba yang berikutnya. Nah, ini sangat mirip dengan mesin ketik yang dua ya. Jadi keyboard kita akan terlihat, nada keyboard kita akan terlihat sedikit lebih ya. Kita coba lagi yang lain. Saya pakai kristal purple ya. Jadi sangat mudah ya teman-teman ya. Jadi sangat mudah untuk membuat keyboard kita menjadi terlihat lebih mewah hanya dengan aplikasi Makeshift ya. Jadi entah apa namanya, tapi teman-teman bisa lihat di layar, inilah namanya. Dan untuk linknya saya sertakan di deskripsi ya. Jadi saya kira cukup sampai sekian. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Semoga bermanfaat dan mendapatkan nilai edukasi buat teman-teman kalian ya. Jangan lupa like juga, jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar teman-teman mendapatkan notifikasi apabila ada video-video terbaru dari saya. Oke, saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.